Pilo keklempo pirthe do pen? Pilo keklempo pirthe do pen? Kacheplang anikon lapuson. Achu si kangtip chot. Kelong tame. Achu phulor tame. Lapuson kacheplang atum aphan. Mo ove kimi kevangji atum patheklong nang. Paphere nang. Keklemji atum ta paphere nang. Lapuson kacheplang atum aphan ke di aphu kelong nangpo, saini vitlong nangpo. Pirthe do ale ave, lapuson kacheplang atum arloso atum ke pirthe do ale ave. Pichopo do ta. Monit atum aphan patherak chot, api apo atum aphan patherak chot. Kopilo lake? Do ale ave pirthe ta. Athema, ove kimi kevangji atum ta nangcharlidunpo, nangthekdunpo. Ha bang bang kacheplang ason. Ha bang bang kacheplang ansose, ili Karbi atum si lit munak lo. Ili Karbi atum si lit munak lo, ilitum si lit munak lo. Do ale avelo, pirthe. Nangtum ason son ke, lapuson a-ut adur keheno atum ke. Ilitum ason son amonit atum aphan, ili Karbi hijan patherak. Ilitum ason son amonit aphan patherak pulote lahai atum ke pilo lake? Pirthe do pen pilo keklempo? Thangta ale avelo, pirthe do pen ta. A-ut adur keheno dak atum ke di, jong hele mele thantai. Akheno si longpo. Ako lason kacheplang atum aphan ke, la abang chi chi chi, oso thi-iler kali. Je kethan nangji, kepare nangji, kemun nangji atum kali lake. Lahai atum ke pirthe do ale ave. Ako ladak eson alam. Lahai atum ke klemlo. Lapen ansose nangkeklem atum si kevang thulang. Ansose keheno atum si nangklang thulang. Karbi atum ta ansose kilit, kematha thekthe, a-ut adur kacheplang keheno, kematha keheno, monit atum aphan patherak. Lasi ladak abang ke eson alam, ilitum guardian atum ta cholangdun thek nangji. Osomar atum pilo keklem, keklemkle, lata cholangdun thek nangji. Ha chainong bi ason le osomar atum aphan lo phone lote aning hang aling lo. Ha methan chori ason lo, chungvir tap chungvir phrupo, cheplang tap cheplang phrupo. Lasi ilitum guardian atum ta hadak mathadun nangji, kematha parsikdun nangji. Osomar atum pilo keklem, pilo kedam. Hem pen adap pen detplot. Baji ko-an apor si nangkelelo. Kodak si kedolo, pilo keklem, kosonsonlo, lahai ilitum arjudun nangji. Athema labangso karju ke osomar atum aphan kemesen aphan si thanpon ateng si klemponlo, klempon nangpo. Lapen osomar atum, so-arlo atum, sopinso atum, kadokave me keheno dobom nangtetbompo lake. Labangso problem abang ke jut matsi un-elo. Labangso keheno dak akam, lapuson kecheplang atum ansose si nangketet thulang, ansose si nangklang thulang. Lasi ilitum guardian atum ta pangkledunve ke chokchelo. Osomar atum pisi keklem keklemkle lata ilitum langdun jai nangji, kelangdun parsikdun nangpo. Ako hala osomar atum, so-arlo atum, akhelo akhelo, lo kecharli amen pen, api apo atum tangka maha khorsa pen admission enpidunpo, ha room bhara enpidunpo, ha college toidunpo, ha heloving heloving toidunpo, ha room bhara along padodunpo. Kemesen atum ke kemesen mathathek. Keheno dak atum ke pinsomar atum aphansi jomapo, pinsomar atum aphansi hangpo, arong aje chipipo, asonson asonson ahormu chojunpo. Kisuman arloso atum ta lapuson do. Lo kecharli amen pen api apo atum ko-an chepaduk pipo. Lapen hadak ke pilo keklempo? Kalili kelanglang. Lata isi problem lo. Lata isi kematha thekthe lo. Ha akhelo lo kecharli aphan toipotpo. Mesen tong ne keklem, henodak ne keklem. Lahai ilitum guardian atum ta langdun chari nangji. Langdun chari nangji. Kodak ma room kekhang. Hadak kedo inut monit banghini atum aphan than nangpo. Ne osomar atum jongsi lason son lason son pote nangthan tha. Pachini tha. Keklem me ma heno ma nangthan tha. Ilitum lahai ta ilitum langdun nangji. Osomar atum aphan room bhara pikoklo, ne osomar mepiklo, charlibomlo. Hala ta ilitum langdun nangji. Pilo keklem keklemkle, hala ta ilitum langdun voi nangji. Melo keheno ne keklem, pitong ne keklem, hala ta ilitum langdun nangji. Guardian atum helo kethan kepare kenangsot. Guardian atum jongsi kethan pangkrive pulote osomar atum ke cheplangpo. Ha dan kelo achainong aphan kelo plot asonsi lahai atum ta aning hang aling klem jam dam jampo. Lasi guardian atum ta kematha abangke sikdun nangpo. Osomar atum pisi keklem keklemkle, pisi kedam kedamde, hala ta ilitum lang charidun nangpo. La Horibong tutlok pen junret. Labangso problem ke solve si osomar atum hala langdun thek nangji. Deho. Pini ke neli lapusonsi nangthan ponlo. Lasi labangso Facebook page along nang follow iknon, YouTube channel along subscribe kelang pen subscribe dam iknon. Lasi pini avideo abang daksi kangtonlo, nangtum dome thakme. Deho.